Medyo dakal mo kaya, baboy mo to yan. Wan, tulungan nakman kitday ama panagala iti bugbugak akananda. Ingka mangala iti ngalaw ken kangkong. Ay, at papanak. Saan ko masango, timapan mangala ka dagiti bagbaga. Ay unay kan, di nakpay tulungan ang mangala iti bugbugak. Dayta kin nakawit iti ngalaw, king kangkungan. Na, kat papanam ngay nga raw. Apay adamagan, apay damdamagag aya, no si katenda papanan na. At tanto la masapul mo tamakita. Ay may sakaday tinanggatangan nyo ka ni Marito yang iti Burias. Wen, inteng. Nagtulag kami anapan nangala ka dagijay. Ay, ikang ka iti gatang mo iti pids. Ay, ilaok mo to iti kaninda, tapno daras at dumakal na. Aliman nga ro, inteng, no daras dumakal, ilakok to, kat gumatangak tumanan iti Burias apadakkelag. Nakayayat ta nagpipintas dagita a Burias. Wen nga ro, mayat ti agtaraken iti baboy. Nangruna kadagiti padak nga awan trabaho na. Puna tigayem ka. Alkansya ka numit alusok ti baboy. Na, kasano ko mga alkansya alusok? Ewan imbes nga urno nga ti kwartam. Igatang mo iti pids akanin na. Ngam inton malakaw. Kas mo lalino katan ti alkansya. Ti baboy ti kasla alkansya. Kati pagpuunam, tayin ta makipusoy, wano laki na paray. Ay, adda paray. Siyak pa iti kunam. Kanayaw, nga da karga na ito bulsa. Masayat nga raw, tanapig sa tisugal, ije papananta. Masapula na wadwad ti puunan ta, tapno makasubot ta, no kasya maabak ta. Wain, paray. Nabsug ita ti bulsa. Ay kakadiagdanag. Uray ag sinukat ta nga agibangka Wala paray. No may mayat. Sikat, nagibangka iti may sa alamisan. Tasyak may, ti sa bali alamisan. Oy, mayat mayat tinapanunot mo pare. Agtulag ta. Ano mangabak ka, ikan nakiti balatok. Ngam no sakmat ti mangabak, ikang kamat iti balatom. Ay, paray. No, dalat ta karga, ti bulsa. Ito nagawin ta. Mo da ito'y masida. Binuguungan lang nga bulaw. Apay, baboy aya, titao. Aganos ka tawan mat inted mo nga igatang ko iti naimas asidaan. Tay kakaiso na akwarta, ingatang ko iti feeds. Ay, na yan. Imbag kiday tababaw, tay gatangam iti feeds. Ngam da tao, bulaw. Ay katun imbag pay jay baboy apakanak iti feeds. Tapno daras adumakkel kat adda ilako. Sika ngay, mabalin kaya nga ilako. Awan to, pa'y pakairanudakken ka. Nadinak matulungan. Anya kumangay tayo tulong kuking ka. Ay katuraing ka la kumamat agala iti bugbugak akanan ti baboy. Dahil takin nakaimot iti sakaw, nakanan ti babag. Kahit anya ngay nga ti kayat mau. Apay, abogado ka, tadi mo kayat ti agimot iti kanan ti babaw. Papa na, Maray. Adapay imot mo asako. Inakman agala iti bugbugak di tataltalon, Maray. Imbagla ka ng baboy ka. Awan mo ngamin ti tuyo kun fades. Iso nga ano sa kun ati mapan mangala iti bugbugak. Ay, inikanak mat ni inting iti inggatang ko iti fades. Iso abasit lang, ti ilaw ko atuyo. Imbag pa'y kan ka, Maray, tatultulungan na ka ni Kapitan. Nibadong ka. Di na kayat ti mapan mangalay ti kanan ti baboy. Di na kayat ti agaway. Anya ko matidakas na no agimat iti kanan ti baboy. Diyaman mo kan kuan, baliktad sa ti utak na. Ang mga nukas la utak lang ti paltat ti utak na. Kita ti paltat. Kat nagdakkel ti ulo na, ngem awan samot utak na.
ti kwarta kon pare. Mabalin ka di apautangan na. Taitad kung tumo lang, malakog ti baboy ko pare. Adda ka di baboy mo, pare. Ay, ada pare. Kalaw ti baboy ka. Aya, kasano ngay amas asikasom, kat kanayon tamot arumwar. Sapay uray babaw, kat masapula kanayon na padigusain. Ay, ada nituyang ko para asikaso pare. May salaang amulagat ko kinituyang ka. Mangulipang pangay. Kaasi nga ron ti asawam no kasta pare. Ngunit bakit ko ti mulagatak ay kat layatan nak. Kat no black filter ti asawak pare. Anya? Wait. Kasano ang asawam ngay, no black filter pare? Ado nga ron ti mas daaw. Gamday tatipod no. Si kaman tinataar akam kamaten dagi ti babaeng. Kapay nga inlasin mo ti ugot na itakang kong tuyan. Binugbog mo ti tangkay na. Ngaminlasin mo ti ugot na. Dayta ti pasidakeng ka. Anya? Apay baboy samay ti panagkitam kanyakan. Kanon mo ti baboy ti pakan mo kanyakan. Ay na, awan karbangam nga agreklamaw. Tawan inted mo nga igatang ko iti naimas asidaom. Agyaman ka kidi taimbingayan ka iti kanon ti baboy. Kay, si Kangay. Anya nga ti si Daim. San mon adamagen? Kaya't mo asawan nangan kan. Anya ti orasan na ya. Mabisin akon, iso ang anak ko. Alangan ngayon, oray ko kan katibisin ko. Kadyak met amuno sa dino alubong tinapnapanam. Ay, kaslaman kaldingan da tao. Bulong manay ti si Daim. Taperyaan, di ta kabangibang apurok, pare. Ayat mo, tayong tagpasyariyay. Na? Adaw, ti pagsugalan iya, pare. Ay, amom ayang agsugsugal, pare. Nusugal ti awis mo. Mapaay ka. Ay, umuta nga man nga ron iti kwartan, pare. Uray, porsintua mo no isaw. Na, ay, umutang ka iti pagsugal mo. Intod ko, nailumlum ka iti utang. Adajak makasubot, no sana nga umutang iti pagsubot ko, pare. Nung ay maabak ka, ay umutang ka kadimanin. Makasubutak, pare. Agparparik na ang mga baka. Di nakiramraman iti kalukuan. No ipakan ni Marituyang iti baboy iti utangan, ay pautangak. Yung no pagsugal mo, ay awan may pautang ko. Napatpatag nga ron, ti baboy. Ngamsyak, pare. Ay imbag di baboy at ano mailako ni Kumarituyang. Mayat, si Kangay. Kapay kayat ma, asikati ilako na. Nagluko apari badugay. Umutang ki din iti pagsugal na. Pinautangam ka day, kapitan? Nambarak ngay ba? No isugal na, ay saanin? Sayang ti kwarta. Uray syakmat Syakmat kayat apautangan ti manugal. Kapay, no iso ti umutang kan ka, di mo pautangan? Ay talaga aday ta ti aramid, kapitan. Ay nasayaan. Tapos saan nga agrawam nga aguutang na diyata. Pautangan nakman iti kwarta, maray. Imutang itay ni Marituyang iti inggatang na iti kanan ti baboy. Ita, umutang kamat, pangaramatap iti utangam kabadong. Imbagla igatang ko mamit iti kwa, maray. Iti... Kanya itayay. No pagsugal mo, awan maipautang ko kan ka, kabadong. Ngala, di ka pasalsali dita, dati umay gumatang. Halika din, maray. Kasapula nga may, ti ut-utangay. Isugal mo laang, lipata mo, awan maipautang ka. Ayunay kamitan, maray. Agpapada kayo, apaidam. Na. Di ka pa agpautang, Mike. Inakman langay. Imot! Unay katita o asugador. Masuraw na saan ang makautang. Apay ngagpudot kasi kaba daw. Nag-iimot na laki din na ya. Di ta pa agpautang, Mike. Na,
Anya ti tantana butubam dita, ah. Awan, Naabakkan sa manen, isong agpupudot ka. Ha? Salbag nga mindeta, sugal. Di mo pa'y lakit isardeng. apay ngay sardeng ko ngay, kay iso ti pakaragsa ka. Kasano apakaragsakam, kat agmumuryot ka no maabak ka. O, kas kumaita. Naragsak ka kaday, naggapoy ti sugalan, ah. Ay, hinakman langan iti kumpare kapada ka manugal. Ta iso ti pagutangak sa ukasaw. Nayunak man pa iti utang ko king kapare. Uray ingkanto lain na, iti may sa ababoy ko, iti kulungan na. Babalin ka din alitsunan, ti bagbagam ababoy mo, paray. Ipalitsun ko, tay regalo ngamin kinibakit ko, enton kasangay na. Ayuin paray, lilitsunin na, iti baboy ka. No awan ka may kinituyan ka, tiliwam tulatan, ti may sa kadag iti baboy ka. Sige, pautangan ka. Ngamin ton Sabado, may alaan ti babaw, ngay bagbagam Wain paray, pautangan na, tamno da pagpuunak, inton mapantay di kabangibang apurap. Wain paray. Saan ka di Sabado ita, tuyan? Wan mag, apay aya. Inta mamabasit ijay bangkag. Adda malagip ko nga imula. Na, Tabasit gaikan ti pagmula. itaman pa'y amakalagip ka nga aggaig. Adda ngamin intad da kanyak abin Inakmit imula Sayang Mike. Umunakan, tainak pa'y mga iti bugbugag, tanay awan ka nun dagiti baboy. Ingka nga ro din tamapanak betay. Ta sayang tintad da abin Anya aya day taabin ay. Ay kwa. Agduduma. Mala. Intakiday. Umunakan! Apayan, agong ungit, dagiti baboy ka. Ay, agsubli ak mantay nakitaan. Ay, karuba! Adag tatakaw iti baboy! Kapitan! Tanod! Kakagawa, dumay kayo ditaw! Adag tatakaw iti baboy! Ay! Arayat! Imbaga ni pari ba daw, at iliwan mi ti babaw tapagbayad na iti utang na. Ay, awan ti baboy ni Badong. Awan oray sinti mo agastos na dita baboy. Baboy kaw dagita. No ipilit yung alaan, itarum kayo iti panagtakaw. Ay, kunak nupod no, ti imbaga ni pari ba daw, baboy na dagitoy. Imbaga na at iliwin mi kano ti maysa, uray awan ti tao. Ay, awan baboy na ditaw. Ala, pumanaw kayo. Umayon da kapitan, kandagiti kakagawad na. Pagkapare! Tandaniak na isagmak ka po iti aramid mo. Adoy pari. Anay ka. Ay, gusto na paray. Ay, karatis na ka mo gayam. Ay, nablon sa mo tindisikat ka na tangad ka. Ay, saan na maulit, paray. Salbag kasi ka ba daw? Nagsadot ka nga agala iti kanon ti baboy. Ita, inyutang mon ti baboy ka. Anya ngay ita? Agnakam kamat siguraw. Ay, pakawanan na tuya. Hipan na ito ospital. Adyak pa'y kaya timatay. Agbalbaliw akon. Promise.